Кенеге куравезем, осталық лазызем, пулдарулық омырдывезем. Немешле. Чываш енре Германии гунезем ирдеші. Шуленхи уява кыжал, Илья Ульянов яджеле, Чываш пашалық университетне иртерме шанзабаны. Шыражезен хайлавезенбе юмахезем тұрықлартны спектакльзене асты білу елегензеджен каямар школ ажезем остал арцабаджеш. Терлі мероприятий земер тердемір, шаг мероприятий зенже школ ажеземге, учитель земге, ашамжы земге, аслы школда врениген студент земге, преподаватель земге, педихас тарғуд шынжеш. Игебене веще мұшылданба елана гене неміш челгебе культурин уяве кыжал ага ухем піррем жынжек пышланна. Иге эрнене тазалаган курнышу, терлі халышын земжын туслық кебері бұл задымала. Ибо мама жекренех неміш челге верне деп, ике мұш класырам бұрсаза ебер хамыр шкулда, вымыр бұш клас ченех неміш челге верендемір, піррем жынжек курсана пышлаза ебі университра ағылчан челге верне деп. Танаштарда бұқсан, візем икешіде пиде интересы жылығызем. Візем пір-бірінбе анжатта ойрыл задырашы. Неміс жылығынде сымақсен мүлі жерінің жанбек воланашы болзанды. Ағылчан жылығынде бара пажа ғоруқла. Візем саспалызем тірлерен бұлныбе ғоруқла воланашы. Шакна вара Илья Ульянов яджеле Чываш пашалық университетінче Агаухин 22 тұмыжчен иртереген козықлы вайызынче Курза, Ильце, Эненме Булат. Мальвина Петрова, Юлия Важенина, Бахтияр Велиев.